Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi lang pon sinang. KAAC atum pen pijir vijir ketharle ponji pu ningkan si alam chak chokdet aphi sitame tharle pon thekthedet bonta Jilangso along ke malom sovet si tharle pondet aputhak Karbi Lo Charli Asong lapen ke KSYC atum pen pherangke amei kangni pon. Se Central Committee along arpu kimi atum pen semi keding ajai mek paman pon. Assam University Silchar 22nd Convocations along Dipali Rongpharpi gold medal kachepalongdun. Non birta puthot angton pen lang pon sinang. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen pijir vijir along tharle pon pu pu kachechak ningkan isi chokdet sitame pini arni anta tharle pon thekthedet. Bonta Jilangso along ke malom sovet si tharle pon-et pu alam aputhak pen Karbi Lo Charli Asong lapen ke KSYC atum chelangsi Thangthang niphai 20 arni District Press Club of Karbi Anglong asai hem along pherangke amei kangni pon. Karbi Anglong pijir vijir along angtan pen kevang kebik kacheso atum aphan ke tharle dangji pusi Karbi arat atum ta thurpak pen erset prungset pen chesong ponlo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame pijir vijir along angtan pen kevang kebik kacheso atum aphan ke tharle pon-et pu pusi kedamtang 2024 Thangthang niphai 20 arni si lamrai sitame deng ponlo. Bonta ningkan isi chokdet aphi sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ke pini arni ta tharle pon thekthedetlo. Ketharle ponji kalisi Uttar Borbil along ke pini arni ta thangnat alam lapen asai sitame deng pon thekthedetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum ke rat atum aphan chongthui chobaidetlo pusi Karbi Lo Charli Asong akonchunbang Biswajiti Teron pen ningje pon. Kemat kachethang krup mate hur kecho-idut alamthe pulo tangte labang ke PGR VGR alongle katharleledet laso labangso aputhak lo. Lasi pini abang ke nelitum kipu kangtung abang lalo, pini Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council Authority atum kapangve krang aputhak ahok abirta rat aphan kapachiniji aphan si nelitum pen kachesik lapuson do. Lasi pini Thangthang 20 arni helo halabangso chuning aningkan 2024, 20 February ahut helo Arboretum Craft Center along jasemet song hamphang do-an atum aphan sitame Team Karbi Anglong pen pha pen jasemet CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli PGR VGR alongle tharle pu pu labangso alam chak kachipi arni pini helo. Tebon sitame pini arni sitame Karbi Anglong arat theklong prong PGR VGR alongle jasemet Phelangpi Kheroni anparta Uttar Borbil along abang ke pini arni sitame katharle ponji asai abang ke laga phirlam lo, alamthe sita ningjejedetlo pusi nelitum abang pu ingtung. Lasi pini abang ke jasemet pet abang ke lake solangdo Karbi Anglong arat aphan abang ke isi kachobai arni abang si nelitum abang ke hok pon ingtung. Komatlo kachobai ke pulo tangte labang ke Team Karbi Anglong si kachobailo. Kopi apot pulo tangte alangtum 20 February 2024 aningkan ahut si CEM amenang anghu pensi ningjelo je PGR VGR alongle ke nelitum eviction vekpo pu labangso alam chak kachipi arni lo. Lahelo lasi lapuson jongsi pini Team Karbi Anglong atum Karbi arat aphan chobai bomlang, chongthui bomlang pulo tangte pini Karbi Anglong along ke Karbi akhei atum si kedo adim ave thudetji. Pini langdam lonang song hamphang non sitame PGR VGR alongle along ke lake aron re pen kedo atum aphan si tharle nangji pusi kipu. Ilitum dak komane komane akhei aphan kelang sila lapu kali, communal labangso clash kevanji aphan ilitum kabor-i kali, muthe kechokche aron re along kedo atum aphan tharle nangji pusi ilitum puchot. Kaprek akhei aphan phlung nangji pu ilitum kipu kali. Sita halabangso alam chak abang ke pini konane alangroi along jokplung lupor aphut nangmandetlo. Bisar alam pulo tangte Karbi akhei apharlo kachojor aphut nangmandetlo. Lasi lapuson abang ilitum ke lake pini arni ningduk chepaklanglo, lapen kevangjilang apor sitame lapuson jongsi Team Karbi Anglong atum Karbi akhei aphan, solangdo Karbi arat aphan chobai bomlang, chongthui bomlang pulo tangte kevangjilang arni abang ke lake alangtum sitame arnam sitame lake diya un-e, lapen solangdo Karbi arat sitame alangtum aphan diya un-e. Lapen labangso a-reply abang ke lake Karbi Anglong arideng, Karbi Anglong arat arideng si doji, mo arnisi alangtum sitame labangso abang ke chikubir jokjedetji. Pini nelitum akemang ke lahelo. Nanglitum kechokche mate pini aron re pen kedo atum aphan, PGR VGR along kedo akhei atum aphan tharle non. Nelitum ke kaiketa tame ningje je pini nelitum kachesong atum ke lake Team Karbi Anglong against le kedam kali. Pini komane aphan Pehai nangparem nangpo kemang aphan ilitum kachesong kali, nelitum akachesong ke lake, ilitum adet, ilitum alongri, ilitum akhei rengdok ring nidolong jila, ilitum adet along ke Karbi Anglong pinak apot ilitum ke kaprek. Konane Bihar, UP along ke lake Karbi arat ave, Karbi arong ave apotsi Karbi Anglong si emahang kethek apot Karbi Anglong si ilitum rengji sita rengpo, thiji sita dak thipo. Ilitum kedamji adim avelo. Lapotsi ilitum pini ove pharo ove suri aphan sitame isi atovar pejok vanangji pu ajoinesi ilitum pini det longri mate longle phelang aphan ilitum kachesong ponchot. Pini CEM Tuliram aphan go back taho, kangton kangthi pu taho, lahai hui aphan ilitum ahokpet akemang lapu kali. Ilitum akemang ke ilitum alongle phelang nangpajok pinon, ilitum akhei aphan nangpajok vanpedonon, lalo pulo tangte ilitum ke ningjeverlo. Jongsi PGR VGR alongle jongsi alangtum tharle haidet pulo tangte pini CEM Tuliram Ronghang aphan ke ilitum ke arnam si hokpo. Seta tharle le tik abang ke lake ilitum ke rat akachesong abang ke lake ington ponnolo. Lake epap tame chiroji pusi ilitum matha. Epap chiroji kopi apot pulo tangte ladak helo. Ilitum Karbi Anglong emenang alongri alongsi ilitum ariso ejang atum bang arideng bang akechene kangfi ilitum chechang nangkok pulo tangte ilitum dak Karbi akhei aman apeng konatsi dolang. Ilitum eman emorjat konatsi dolang. Lasi halabangso ning kipung, halabangso ning ke-oi abang ilitum aning arlo non mat abang ke chethap-e. Lasi labang ke ilitum akemang chunche tik abang ke ilitum ke lake sang-e lapen sanglo lapen Team Karbi Anglong atum pini sitame pachinilo, nanglitum pini arni helo Karbi solangdo arat aphan kapachobai arni lo 20 February 2024. Pining lethot abang ke lake ningkan isi keplenglo, 20 February 2025 ningkan isi pleng-etlo. Pini ta thangnat atum klem ponpedet, klem haidet, labang ko. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen angtan pen kevang kebi kecheso atum aphan ke thangnat ta chepu ahe lapen ke choklem asi thekthe. Bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame methang khei hijan angbong si batai batai kachenek lapen kechepasung anta penang an kedotanglo. Laso aputhak ke non het jong Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon chire ahut Karbi arat atum ta ning arong chipi pon chire apor ahut pensi lapunat Lumbajong MAC constituency keparlo pon Disama Central Forest Wildlife angkang along pen sitame Jilangso ahavar along kedamtang Thangthang niphai 18 arni Forest Department atum todampaksi kedukdet Karbi arong arat ahem sitame pipi pon laplo. Laso aputhak pen hadak Karbi arat atum ko-anlo ne kesung chechak pon nangkoklo. Bonsitame lapunat Karbi arat atum party dhorom alam chepupe pin pen angtan pen kevang kebi kecheso atum aphan ke tharle nangji pu erset phrungset pen sitame chesong ponlo. Bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen pini arni anta kebi kecheso atum aphan ke tharle pon thekthedetlo. Lapen ketharle ponji kalisi eson pen eson alam pathe pon bom asonsi aphi-ong pader pon bom asonsi thek pon longlo. Lasi PGR VGR along keduk kebi kecheso atum aphan ke tharle le tik ke kachesong abang sitame ingtonte pusi Karbi Lo Charli Asong akonchunbang Biswajiti Teron pen pachini pon. Kopi apot? Karbi akhei aphan chehai unchot kopi apot? Pudam lonang festival aroi. Ko-an lone Rong Aje ahut sitame nangtum Jilangso arat aphan ke nangtum tharle haidet. Pini kopi apot PGR VGR along nangtum tharle haidet ke? Pini e-ok evi nangtum kopi pusi thakretlo? Pini Jilangso along kedo a-Karbi atum ke Karbi kali mante. Mate dak PGR VGR along kedo a-Chauhan konanane, akur atum kaprek kaprek akhei atum tong pini Ronghang kachetok ma, Terang kachetok ma, Tokbi kachetoklo ante. Lake ningduk meme alam. Lasi nelitum puji, pini Jilangso arat sitame aron re adim si kedolo ta hai meme seta nangtum asap an ke munthi chenang lang apotlo. Nangtum Karbi hijan kachinghon abang labangso thek chepaklang nang apotlo, nangjilang apotlo. Jongsi nangtum hai, Jilangso along si nangtum eviction haidet pulo tangte kopi apot pini PGR VGR along eviction haidet ke? Haladak ta aron re pensi kedolo ke. La-anchot ta kalilang, Supreme Court a-verdict tame bang do-etlo. A-state a-Chief Secretary aphansi bang nanglo repo, nat konat ma, PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan tharle non bang chetoi replo ke, pi apot nangtum tharle haidet? La-anchot ta kali. Pini Team Karbi Anglong a-leaders atum si komane kopine forest land along le latum do pusitame halabangso along le lamang kachetharle ahi. Pi lapuson a-example mo arnisi nangklangji. Komane CEM, komane EM atum ke pini forest land pusitame amena mena abari abithung ape, kachesemar lapuson ta do, nelitum ritarli bom lata. Mo apor lo nelitum paklangji. Seta pini Jilangso along keduk keboi arat haladak sitame bang Rong Aje pulo tangte ning arong chipi ingtung, halabangso kachipi angtung, kangtung apor chiro si pini, ahem kepridam, abari kepridam abang ke lake ilitum a-Karbi Anglong Autonomous Council ke Karbi akhei aphan keraiji aphan le pini council kachari kalidet ma pu ilitum arju meme. Karbi aphan kajinso avedet ajoine tong atum pini lapuson klemdet ma pu ta ilitum matha meme. Lasi ningduklo, kevangjilang apor pusitame Team Karbi Anglong atum PGR VGR along le tharli le tik abang ke lake Karbi akhei aphan kapachobai atum pu filter abang ke hok ponverji, lapen labangso tharli le tik abang atum kachesong abang ington ponpe, lalo pini lamthe abang ke. Diphu Taralangso 2025 pen 2027 an Karbi Cultural Society Central Committee aphrang kejapon linji aphan jong ameipi ahut kili kepadopon along kehaidun abangphu bangphi atum aphan simi padengpon. Karbi Cultural Society atum constitutions ateng pensi kedamtang keja atum nangchoksi 2025 Arkoi niphai 29 arni pen Arkoi niphai 31 arni an kep angdeng Karbi Jutang Asong amei pedoponsi 2025 pen 2027 an Karbi Cultural Society along kejapon linji aphan akimi abangphu kilik sitame pedoponlo. Labangso kilik along kadokave kehaidun abangphu bangphi atum aphan an sitame Karbi Cultural Society ameiphu barim Chandra Sing Kro pen japon linsi kedamtang ingdeng 51 Karbi Youth Festival ketalonpon along pen simi padengponsi labangso ajaimek mesen pen pachunponsi alangli ahin pen puthot hirjume pajirdunthu. Kechenglo. Neli neli arnam amen en pen pini seme denglo. Neli Karbi Jutang Asong aron alo along kapathik-tang aron atang ong along kacheparaitang asai angdeng an si klempon choji. Neli song aron ateng keduk keplang nim dhorom rat chari alam vanve kethakji aphan bor-i-e. Karbi ajutang, Karbi ajubat, lun lam, pindeng sumpot, heihui kepachanji aphan si jakong do-an cheharjak dunji. Neli pini Kedamtang Thangthang niphai 17 arni Nijang Karbi Anglong aso Vothatlangso Moisam arong amekar Joysing Rongphar lapen ke Rujuni Beypi atum asopi Dipali Rongpharpi Assam University Diphu Campus 22nd Convocations along gold medal si palongdun. Dipali Rongpharpi alangli Assam University Diphu Campus along post graduate chepatangponsi alangli post graduate ahut geography charlisi gold medal si palongponsi post graduate chepatangpon pamelo. Alangli kep angdeng Vothatlangso Jawahar Navodaya Vidyalaya alongsi chepa-unponlo. Laso aphi 12 angdeng an sitame Tinsukia Jawaharlal Navodaya Vidyalaya along pensi chepa-unponlo. Laso aphi graduation angdeng ke alangli Guwahati Pragjyoti College along pensi BSc Honours chepatangponlo. Post graduate mate master degree Assam University Diphu Campus along pensi chepatanglo. Laso ahut alangli geography si charlisi gold medals chepalongdun pensi post graduate sitame chepatangpon pamelo. Alangli Dipali Rongpharpi ke Vothatlangso angkang along pen Arlong Langso along pensi mahang nangtheklo, sita alangli Moisam arong alongsi thedinglo. Lapen ke 22nd Convocations along gold medal si palongdun pensi Karbi Anglong angkang aphan sitame isi nongme vanpilo. Pini abirta apung ke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.